Tujingkah date 4, 2nd April 2021 Good Friday, jingkah houin kai. Pai houna kati peh hon hin. Tuni Pathen thu a ikimanchahna houin kai program ho a themkhat na ve lhau tin. Chule Pathen thu hong na ngai lhau tin. Pathen chan eiho dinga ipi kisei doh am ti ho jouse abonchan na ngai doh te. A video kahin kap tin ken. Friday hin houin sung jong le hin kap te hin. Ta houin sung kalut te hin. Tuni nikho ka Pakai Jesu Christa le mihemte chonsetna. Tuni nikho nangman nachate nangailutna phatchetna hitobang phat pha le nikho ho neimusah uva, nachate hon jong nangma heldoh thei a, nangma lama hatna le kelseh bena nei thei dinga, nangma Lhagao in kou umkhom dinga phat pha neipeh jeh uvin, Hallelujah, namin theng loupi tah a Opa, nangma kahoukhom teng ule polam thilbol theina jat chom chom aum nom jin. Hitiho jouse nangman neidaldoh peh uvin lang. Amavang nangman anichan cheh in, dohkham chunga um nachate ho jouse na Lhagao khat cheh a toukhompi a, na Lhagao in kou thu lha ding thu nangman na Lhagao a dinpi a. Chujongle ipi ham namite koma tuni jingkah phat a hin naphondoh nom ama lungthim sunga nahetsah dingin nangma tauvin. Loupi pen in jing Pathen, nang sunga kimangcha ding jouse nangman na Lhagao khat cheh a dinpi a, kapham ho jouse u boi louhel in, nangman na Lhagao in neilhenkhompi uvin ti ngaichan thangvah in, eingailou in jing ka Pakai Jesu Christa mina kahung tauve. Jingkah pha. Pakai aphai. Pha jouse. Pha jouse. Pakai apha. Pathen loupina chang hen lang. Kipa um lheh jengin, tuni nikho hi mi kimkhat dingin lungdonna, thina manna hin tin, chuteng le boina sangtah tuna jong hin tin, eiho dingin vang nikho phatah Pathen in eipeh uve. Insung mite, khosung mite, houbung sung mite, thil dang dang a kiseimona hilouva, Pathen in eingailutna te ho tunia jong geldoh thei a, hitabang chan phatah eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tulai hi keima hi katahsa hina in kaheldoh jou pon ti chu tahsa damlona kana neina chunga hin kakile jou hih laiye. Thupi jong hi sot tahtah sei ding hi kakingapcha hih laiye. Tuchung kadammo, hiche UTI problem kanei hi, adeh in katha hi alhasam kati. Tuchunga nei jeh hin, ahina bangin kasei thei pon. Tuchunga jong hi kakikhoto thei. Thu hi kaseidoh thei ding nam, ti hi Pathen henga jong kilhanna kanei a, keima chan tah jong, Pakai, nahoubung mite ho lah hi ipi kasei ding ham ti hi, dammo loisetna jong kinei jin, ahina banga mo dinga kaseidoh ding ham ti hi keima kilhanna jong anei in, hijongle Pathen in kham kham in dammona hung hen lang. Chule dammona themthem kinei jeng jongle tuni jingkah a nangho toh kihoulim thei dinga hitabang chan phatah eipeh a, avel in Pathen thangvahna kahin pe in. Bible khat hin simdoh inge kati. Tuchunga ithupi u hi ahi ahile, Pathen mi ngailutna ti ahi. Ithupi u chu ana geldoh jing hitin. Hichea dinga isimdoh ding u hi Mark bung 15. Chang 33 chun sim kate. Mark bung 15, chang 33. Chuin nidan kup tah in gam jouse chunga thim ajingin, nidan kup jin mu athim tan ahi. Chuin nidan kup hin tah in Jesu hapen in apengin, Eloi, Eloi, lema sabachthani, atin, hichu ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, tina ahi. Chule avela ding ho tah a abang bangin, chutia ati chu ajauvin, Ngaiuvin, Elijah akouve, atiuvin ahi. Chuphat in mi khat alheijal in lengpui tui thuh a tui chohphon a chun adih lhom in, pengthengbol le a atah in, aga donsah in, limsah hih un, adamlha dinga Elijah ahung hi em, veu hite, ati. Bible theng isimdoh nau, achung cheh dingin Pathen in phatah phatthei boh peh u hen lang. Tujingkah itokhom ho hese Pakai Pathen henga phatdohna keiman nei kate. O loupi pen, ka Pa hung Pathen. Na houbung mite, damna bitna nangin neipeh uvin. Hichung chun a jong nikho phatah nangin neipeh uvin. Thil dang dang a kisah louna le lunggim lungdonna hilouva, tuni jingkah a nangma houkhom ding le ka lungthim ka thao ka hinau, ka neh ka chao hihen lang, ijat hile nangma pe thei dinga houbung mite nangin neikoi uva, phatchomcha khat in jong le hitabanga kisung thei dinga, Hinkho damna min nang nei pi. Hallelujah ti thangvahna sangpen nangma kape nahi. Amen. Pakai, na houlim mite, tuni jingkah na min nei te. Hinna jong kanei pouvin ahi. Nasoh ti dinga jong, thalah khat dinga jong, hinna jong khatcha kahung pouvin ahi. Kalungthim u hin, kalunggel kanatoh u hin nangin nahetsoh kei ahi. Pakai, hijongle michonse ho nangin nangailu ti nangin neimusah ding nang kathangvah uvin ahi. Michonse, michonpha nangin nanei pon. Pakai, michonse le selou le, Pakai, nangin ngailutna dihtah nanei ahi. Midih jong nangailu, chule michonse jong nangailu. Hiche ho lah a hin Pakai, nasohte neingailut nau vang asang ahi. Michonpha chan hin nangin neichansah uva. Dammo leiset natoh neichom kha uva. Tahsa lama jong Pakai nangma neichen khosah jong phatthei neiboh uva. Kham khat a tuni chan a, nahoulim mithengte ho. Pakai, hitabang chan khat a neipui ding jong nang kathangvah uve. Nangma kahin vel nasoh uva tuni jingkah in. Kham khat e. Pakai, nangma hi keiho dinga thi nahi ti. Pakai nangman, bohna le gelna nanei a, tuni jingkah jong adeh deh a, nahoulim mite, Pakai, nanga kihei thei dinga. Alungkim alungdam nau nanga hi Pakai, kei jong hi ti geldoh a, aneh seh in kahin tu ho jal in nang kathangvah e. Pakai, nanga dinga kipe ho, nangin, mo nakoi poi ti kahi, hijeh jong nang kathangvah e. Tuni jong gelkhohna nei, ja hi an mo la an si hin che hon jouse. Aja chan lhagao a phatthei bohna dimset apeh dingin jong kahin taopeh nahi. Lhagao a ding jou a, lhagao a ga ding a. Pakai nangman ga soh a dingin phatthei boh dingin kahin taopeh nahi. Kahin tohdoh ho sum le pai an chan hi jong nangin phatthei boh e. Lhagao lama jong kalsengna kanei uva, lhagao phattheibohna jong kachan uva. Chuteng le leng lama dinga jong naphatdoh nahi theina dingin hung kitohdoh chen chen jong hin nangin sutheng a phattheiboh a, naleng loupina dinga mangcha dingin nangma khut theng a kahin lhang u ahi. Tuni jingkah nasoh keima jong Pakai, ima kahilou nangma het ding. Nasoh kap le lei lungthim a nangma hung pom in. Natu hin Pakai keiho dinga hung nahi a, ga sohdoh theina dingin, natu phatthei nabohsa, tuni jingkah in nang athah tah in, nahoulim mite lungthim sunga thu hin sei dingin, keima kahiuvin, katoh ho hi, ijakai nangma khut a kahung kilhang uva phattheina kimsel eipe ding uvin, ka Pakai jong Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Tuni jingkah hin Jesu thi chungchang thu isei diu kanom e. Pakai Jesu Christa thina dinga hin, jan lha hin, kut na an ne abol dan u. Pakai jan hin kut abol dan u chu ini sei tauve. Jan lha chu, hitabang chu, Pakai an dan chu ibol lou diu hile, jan lha jong hi Gethsemane hon a, lungdam tah a, lunggim tah a, Pakai Jesu atao thu jong chu ini sei ding. Hiche jong chu isei man tapon. Hijongle themkhat kaga lah nom e. Tunia Pakai Jesu Christa nang le vannoi mite ho jouse dinga eiho khel a hung pi. Gethsemane hon a taona aman a, aul thisan nong kiti. Kija khan na, ul thisan nong a, aul thisan asoh ahi. Aul mei mei hi a, athisan nong lou lou. Ul thisan athi na e. Aul thisan nong lou lou. Ajeh chu tunia akibol ding atoh ding hi a, si a hiam doh soh kei ta. Hia chu aul thisan nong a kipehdohna ana nei a, Gethsemane hon a hi ana tao lai a, Satan in jong ana tao lai na. Pa, ahithei ahile hiche khon hi keiya hon in chu, ati chu. Na, lhepna hita chu. Ama cha, mi na chu. Nang le kei chonsetna chu avet na hile, Pathen in hiche bol dinga chu ahin bol hi. Pakai Jesu Christa ama tah hi lou hi. Hitabang loupi tah, thu loupi tah ngansena chan hi. Lhepna ni tu hi. Pa, ahithei ahile, hiche khon hi keiya hon in chun lou, ati chu. Na, chun mong in ati chu. Nei tosah da tan. Nei tosah da tan ati na chu tan. Chonse ho hi. Ngaidam da tan ti da ta chu na. Nang le kei chonset jouse ngaidam da tan ti da. Eima tah na sin na dai le, ahivangin, keima lunggut bou hilou ve, nangma lunggut chu ahi, na ti kit chu. Pathen thangvah in umhen lang. Alungthim a chang ngaito ahile, hitabang a kisukang thei ta ding ho, athi aman ding ho chu ngaito ahile. Mihem a dinga, mihem a dinga, jou jou ahilou. Hijeh chun, a-u thisan lungin, taona na mang ta. Galjona nei thei ka ding. Tuna jong kasei nom chu Christa ngailut ta ho, kum mite ho. Jona nei ding hen, lhagao a galjona nei ding hen lang. Tahsa lama galjona nei ding ahin. Pakai Jesu Christa ama jeng jong hin, kipeh themna nei chu na. Tuna hi Christian ho hinkho uva, dihna hinkho man theina ding u le. Chule lolhinna nei theina ding uva hi. Kipeh themna number one a ngai. Tahsa lama jong hin kin. Keima personal dinga jong hin. Boina kahin nei teng ahile. Engol a taona kahin nei teng a. Kiseh gimna kahin nei. Pathen in eidonbut teitei chu na. Khatvei Tuesday ni chun eiho, gampi chairman pa chapa din chu, in chu kalut ve nai. Kidang tah in, in kalut ni mai, kei hi, in kalut ahi poi. Ama, aloinu toh akichen ka kum 10 hin na, anniversary kaman poi. Hiche ama kidang tah a sei, thu khat hi. Anniversary asei lou khat chu ipi ham iti ahile. Anniversary aman lou chu kipa sa thou na. Aman apon na, pen tah chu ipi ham iti ahile. Ka insung a hin Satan in vai apo hi ti pa na. Aman apon na chu. Hiche a hin, lamkai ho, ho le jo nei tau pi han na le ka lou chu na hi ti chu. Ipi ti na mi ti le. Mel to min ama hi anung ajui chu. Ka pengthah jou jou in, hiche Maltom hin ka numei jui in. Akah le amang a hung kimu sa in na, nei bou ta, ati. Sam phatah khat hi, alim ma, amang a phatah. Hiche amu jou le, ajingkah le hin, a-in mai a hi, thisan hi, amu ji. Akhut lah hi ma jong hi, asahao asa le, thisan hi, kidang thu hi na. Apotna ding hi. Apotna le jeh ma ading uva hi, kipah thei talou. En chen ase. Ahile Satan jong hin ajo hi. Abang mai ajo hi. Abang ka bang, vision ta, iti mai. Hiche ma ajo jeh ma. Keima nei uva hile, ho ka jouse la na jouse ti hi, chan ni ajo. Hichu na ho ma jong na nom pon. Tunia ken kalungthim a kapoh hi kaji toh. Ka in a hi, jan khat jong kakihou a le. Hiti hin, thisan hi aum ji. Hoi, tah ka vet uva le thisan hi. Hiti chun, ani le, tulai le ma jong hi. Hitabang chu um da. Ipu ipa khang a chu, hitabang chu um ti ngai le min. Sane ma hen a. Hiche chu akilah jeng a, inchen kilena nei jeng. Ama bang, hiche chu nadalhah tile, asuhmang kit a, adalhah kit chu na. Satan phattheiboh chan ahi. Kipa ding ahi. Kipa ding hilouvin. Houna lelna, abon jouse lolhinna nei ding. Ama bang hiche, nangtong chun, ahin dalhah lah tile. A inchen kichai le ding chu. Ipu ipa te ho seina kile. Na. Hiche chun, len chung chung a hi, Pathen vahchoina, nasatah a asa a, aum vangin, alungthim a hin. Kah lah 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 insung a hi, thisan in um ji. Leitol a, chule, a in kalbi um a. Tua in asah than hi ngai. Jan khat kaloipa toh kakihou ngai le, hung um ji. Hiche chun pastor pa, hitabang kajo theina ding ahi. Tuni nei tao ding. Hia chu kin kaseina chun. A in lutna kaseina chun, ama dia kaseina chun. Sopi chapa len chun. Nahet ding chu. Hitabang ka nasah hin number one a. Najona hin number one a. En bol tao nahi. Na. Satan toh kisatna dinga, oiva tia Satan toh kisat hi ho. Na. First Peter lam chu kana Satan le bor hi. Sakei vahkai banga kitum le na. Koi ka tel lut ham ati chu. Hichu toh kisat ding chu ni mi hi me me ya na. Koi ka lut ding a. Koi ma sa lut ding a. Pathen a la ko i jo ding ko thu. Na. Hi a chu ke la ma da advice ka bol chu. Taona, naji nacha, taona en mola. Hiche kadam na. Keihon taona kaman ding, kaman ding u ahi na. Kanodoh ding u chu keiho jong kin jong chu ahi nante. Hijongle number one a nangma, Pathen a dinga number one a nakipe. Hichun ibol itoh ding khat hi, Pakai Jesu Christa jong hin, ama mihem hina in, mihem hina jong anei, Pathen hina jong anei. Jesu Christa. Pathen hina jong anei, mihem hina jong. Tua hung na chun, mihem hina atoh ding ta. Pathen hina. Pathen hina atoh ding ahile, kangaidam ta ding, kichai ding chu na. Ipi thi ho jong ngai lou. Ngai kho lou ding ahi na. Ahivang mihem ho chu, hitobang a chu alhatdoh theina dinga chu, mihem khat Pathen angailutna kiti hi, ingaito ahi. Christa kangailut tah u mite ho. Eihon ihet thim thei ding uva hi, mihem a hung peng ahi. Pakai Jesu Christa hi na, mihem mama. Thilha khat tabang, ahiloule, Pathen lim in hung le, ikihot thei lou ding chu. Pathen le mihem iti kihot thei, kihe thei lou ding na. Ahivang ama chu Pathen hi, mihem hina hung tah jeh a chu, mihem hon ahet theina dinga, ahet theina ding uva chu, hahsat a adon ahi chu. Ihetdoh theina ding uva. Athina, athohkal theina, hahsatna jouse ahet theina ding uva hi. Pathen chu mihem lim a hung peng chu. Tun kei gancha lim a kachan le, sel ho hetdoh dinga kachan le, sel kachu ngai chu na. Sel ho nei. Ahiloule bong kasu ngai, gancha lim a kasu ngai chu. Gancha, ati. Pathen in eingailut nau. Pathen hina lungset anei. Hichung chun ahi mihem hina, amahon ihetdoh theina ding, imudoh theina ding uva hi. Ingaito ahile, Pakai Jesu Christa ahet thei, ihet thei dan ding uva hi. Ama hina hi, hiche hung podoh ahi. Ahile hitobang a hin tohna dinga jan phat chun, a-u thisan nung jeng ahi na. Ahung vet ahile, Jacob le Peter ho, John ho hi, ahung vet ahile, aliu ji tah chu. Nidan khat jeng jong hi, nei panpi kap lou ham ati. Na. Ama la a-u thisan nung ahi. Hiche khon hi kei a konin chondoh in tia, taona man, eivang nangma lunggot lamdoh le ati. Tunia jong hi eiman ithoh da vanga Pathen, nangma lung neidoh, ibol in tia kipedohna nei, na. Pakai Jesu Christa, aman ki, Pathen lunglam holna nei. Tunia jong Christa kangailut tah u mite ho, ibol ding uva, iti pen chu, ikipe ding number one. Eima lunggot toh bol le lou a, Pathen lunggot toh bol ding, na. Hiche hi chu thupi pen. Houbung sung hi hen lang. Eima i Christian life hi jong le. Ibol ding thupi pen hi. Ei lunggot le le bol ding hilou a. Pathen lunggot lam jong ibol sa ding. Pathen lam ama hi. Ami mi na ngaito ahile. Ajong. Hitobang chan geiya thu ding pa hi. Tuni jingkah chomcha isei ding u ahi. Jesu Christa thina hi phatah a ivet na hile, midang thina toh akibahna louna hi tampi aum in ahi. Hiche ho lah chun, akhatna ama hi, nidan guh ma pat a ko chan thina jing in ati chu na. Guh ma pat a ko chan ati hi. Hiche Bible themmo ho seidan a hi, nidan guh a pat a ko sung ati hi. Eiho lam phat simdan in kisim hen lang hile, 12 a pat a pung 3 chan ahi ti. Nilhah lam pung 3 chan. Na, 12 a pat a nilhah lam pung 3 chan. Ahivang Bible a chun nidan guh ati chu, tu guh hi nilhah chu la na, guh hi ma. Guh ati pa hi. Hiche chu hilou. Nidan guh ati pa hi 12 a pat a 3 chan, eiho phat sim. Hiche amaho Hebrew sim a, simdan a vang chu nidan guh ati pa hi. 12 to 3 chan hi, hiding in asei. Ahile hiche phat sunga hin 6, 7, 8, 9, pung 4 tabang, pung kal thum li tabang hi thim jing jing. Midang thina akibah. Jesu Christa hi thim khat a tahsan hilou chu. Ahivang athi ni chun jong hin, athi sehna hi midang thi toh. Kanu kapa thi, isopi le nao thina. Pung chu ya chu thim jing, jing khalou ahi na. Christa thi ni vang chun nidan thum le li hi thim jing ahi chu. Tuna hi ama thi ni nikho igel toh kilhon a, anikho mong mong hi. Tuni nikho hi maithei lou maithei. Hijongle Jesu Christa athi ti vang hi phat chih hi chu na. Kimkhat in anikho aboi a. Chule Sabbath ho hin, ahilou le Seventh Day Adventist ho hin, ipi asei ji vang hitai. Tuni Good Friday mangin tia Bible thu thupi umna. Question hi chu na. In amaho question hi bolna chun, Pakai Jesu hi thi ahi thi lou ham ti question hi lai. Athi ahi. Athi ahile, ani khu chu thupi lou pi chu na. Athi hi alouna hi chu. Ani khu chu kibang nai chu, kibang lou nai chu. Ajeh chu phat hung sot hita na. Ihet thei ding u ban ni koi ni sim bai man ni chu Pathen in ibol. Amaho vang chu Bible a kisim louna bol chu. Alam bang jong hithei lou. Na, abel jong hithei lou kati kit u chu. Alo chim na ho. Na. Ahivang Christa hi athi ti hetna dinga chu, nikho khat isim nau chu ipi ham ti, lang kha. Athi ni kon lona hi. Ahi chun, ivet na hile hiche, nidan thum le ni hi thimpi ji. Eiho bang chu tuni jingkah hi, tuni hi Pakai Jesu thi ni nikho hi toh kilhon in ahi. Mo thim di ta chu na. Mipi ho chun, ipi ti mo mo na khu va tho hi la, mo thim ji. Ati. Hiche lai phat a chu ni kio man lang ile thim so ho hi. Ihet thim u chu na. Tuna hi, akamchang mei mei a isei phat uva hi. Akikheh na jong kihe talou. Ipi jong kihe talou chu na. Ama vang hiche ni a hi, thim na ji, Bible. Bible a kisim vang ni a, alung kisim lou ni na. Thim na ji. Ji hu thim tai ti. Khojin ta. Pungkah thum khojin ti chu. Hiche a kisei ti mo na sei na va chu ni ve nai le. Nisa pha le ase ho jong hin. Ase pau thina chu. Adai mo tai. Ajeh chu vet mang le vet. Hichu, hitobanga Pakai Jesu Christa, nang le kei ma thi ding jong, thim jong jing ta lai. Na, ti tuni la, tuni jingkah ni sei jong. Mi a toh kiba. Chule anina kasei nom chu, Jesu Christa hi, natna sangpen thua thi ahi. Natna sangpen thua. Thi kiti jong le na. Natna sangpen a, mi jouse athi, natna sang a, sangpen a thi. Ipi hinam tile ama hi kisugep masa chu. Meithal a kikap. Eiho, gal la, gal hung laiya, i galmite hung na uva, kimkhat in kichepna nei a. Ani ma bol tobang. Na. Hisanga kan thei la kibol chu. Kisugep sih nalai. Ahi chu, ahi chu, kisugep sih nalai hi, thingpel a kikhai kit nalai. Thingpel a tai, kikhen le kit. Athisan jong lung na. Ngah ngai tu chu. Chule, Juda te kijepna, dan gei a hi 40 a khat lha a kijep kiti chu. Na, 49 kijep kiti. Hiche jong chu. Hiche jong chu achan, atu, atu, kijep ni. 40 a khat a kijep nalai ti chu. Akikhel na chu. Hiti ho jouse chu ama chu ahet. Kisugep sihna Pakai Jesu Christa. Hiche uva hi, kikhai ho ki. Na, gole na. Pakai Jesu Christa. Tuna nang le kei dinga mi khat khel dinga hitobanga kipe ho kiti. Hitobang ngai ni na. Ahile, Gospel lam lama tu chu ithupi uva hi Pathen mi ngai. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi a ngailut ahi. Ati chu na. Hibanga hi vannoi a ngailut ahi. Ati na chu. Ngailut in koi hijongle ama tahsan chu mangthah louva, ati chu na, ama tahsan chu mangthah louva. Tonsot hinthim lou anei theina dingin achapa chomkhat chu apeh tai. Ngailutna apeh tai na. Mi hi kangailu e tia ahile, kingailutna avetsahna chu na. Jesu Christa eingailutna hi, Pathen eingailutna apatchetna chu achapa Jesu Christa thingpel a na, apatchetna chu eingailutna. Ahile, ama ngailutna hi, Pathen in vannoi hibanga ngailutna hi, koi hijongle ama tahsan atia. Koi hijongle, ati chu koi hijongle. Ama tahsan. Ama tahsan atina chu ahin. Tahsan khong lou le, thina pang ta hen, houna ni pang ta le. Ahung lou jousen Pathen in hung lou ding ati ta. Aching lou jousen Pathen in hung lou ding ati ta. Koi hi jong le ama tahsan, ama tahsan ati ahi. Tahsan kiti ipi jouse atahsan. Na. Elvai in jong atahsan thei, mitcho in jong atahsan thei. Mihom in jong atahsan thei, mivah in jong atahsan thei chu na. Hichu ama khut a kimang ta chu. Pathen in. Ama bol ding vang hi ama na kibol chai ta chu. Ei ngailut nau. Ama natoh ding se hi, eitoh chai ta chu. Pathen toh ikichonna ding u, ama nasuh chai ta chu. Gentheisan a, tulai jong hi, kalai lai hin. Eiho tahsan chate sunga hi, ipi ham khat hung soh ahile. Tunia hi, gancha thisan isuh uva, ibol uva ahile. Iti hi chu. Na, maicham isem u hi, gancha thisan isuh u hi. Pakai Jesu ama hi eiho dinga maicham ahin sem a, chule gancha thisan a chom ihet thei na ding u. Hiche chu ibol u chu kichai ta. Ama eiho khel a chu kipai na. Kalai lai hin hiche thempu dan pa le hi mi kimkhat hin hethei kilou. Gancha thisan kisuh le thei ponte, iti hi chu. Ama lou, avetsahna bol u te ti lou, bol thei chu. Na. Jesu Christa in hiche ho jouse hi, thil kichan thei na vang a hi, hiche hi bol chai sa. Ama lou, avetsahna bol u te ti lou, ibol thei a. Pakai Jesu na bol kha la, eiho ni bol la sa hi, na. Hiche jong kha hi kalai lai thempu dan, kalai lai abol a. Gancha atha uva. Chule, acha jong atha uva. Hitobang a chu, gancha jong atha. Tuni maicham kasei, thisan a kabol ahi, la ti hi chu. Chuchu hilou ahi na. Ama bang avetsahna ding le. Pakai Jesu eiho dingin akibol, avetsahna bol u ti chu, ibol. Avetsahna bang kibol mo ti chu bang khat na. Ama bang eiho dinga kipina, gan kimu ha bang a. Ahile, gancha kikhat bang a ni kikhat hi, Pakai Jesu. Ama na bol chai ta chu. Pathen toh ichomna ding u. Hiche a chu chom, Pathen le eiho kah chomna nei ta. Eihon sa itha uva kichomna hi, hi chu. Na. Israel te hon Pathen in ahu na hi ka vetna hile. Gancha kiheina bol Pathen lunghei mong mong ta chu. Bong a bol, kelngoi a bol, bapal a bol, ai, ba Pathen toh kichomna mong mong um thei ta. Hia chu ama Christa hi. Pathen toh kichomna ding uva tuna hi. Hiche ama hi kichomna hung sem. Hia chu tuna nangin na tahsan ahile ti chu. Na tahsan ahile, huhhing nani, na tahsan lou lou a. Thempu na chan nani ti chu. Na, hia chu le tahsan hi, nang le kei a tuna. Tuna hi Pakai Jesun, ibol ding pa hi itahsan ahile. Chonse jong le chonpha se ding chu. Akidan ta hi. Chonse, tang chonse jong le chonpha se ding. Hichun Sadducees, Pharisees ho chun aboncha uva dan nei le, chule amaho hina a kiletsah uva, Pathen hou uva, solchahna hi ding u ahi na. Tuna hi Pakai Jesu Christa, Pathen in abol ding hi akibol chai ta. Akibol chai a. Itahsan le, itahsan lou, inam thu. Na tahsan le nakisan ding, na tahsan lou le kichai ding. Hiche chu thupi tah in nangma khut a um. Ahile Pathen in abol ding phat chu hiche Adam a ichonsetna pau hi aman abol chai tai. Tahsan chate ho dinga hi tuna hi mopohna eima cheh peh chu. Na, lhepna la chu cheh um pa hi. Hiche lhepna hi Pathen in eima, eina cheh chu. Pathen mopohna hi ta chu. As, kachonsetna hi Pathen in, Pathen mopohna ahi talou chu. Tuna nang le kei mitin chonsetna inei ho jouse hi mopoh ding hi eima, eima chu. Pathen mopoh talou chu. Aman abol ding chu, itahsan uva ahile ama acha isim uva, chule ama dinga ikoi. Itahsan uva ahile, themmo chama. Itahsan in chonphat kibol jong nei talou ding chu na. Achuti ahile, tuna hi tahsan chate ho jong hi, eima jong hin, huhhingna kanei tai iti ahile, huhhingna nei ding chu ahi. Itahsanna pa hi eima mopohna hi. Inu ipa, inu ipa mopohna jong hithei talou. Ami ama chang cheh a mopohna chu ichena cheh nauva. Nitin hinkho iman nauva hi. Hiche a dinga hi Pathen in einanchih chu na. Hiche einanchih nau hi kiphanin kipalna nei. Lamkai tahtah jong i ginchat tahtah jong. Keiho khulanga kahung bangin, kou lamkai khat hi. Aji jong ti ta nei. Ama hi pastor phatah. Keiho KBC vang ahipon. Ginchat um tah hi. Aji toh, aji hung thi ta. Hetlou man ka. Ahile aji jong naosen cha nei nalai. Ahile, hiche jou kah hin, hiche pastor pa hi, lhatna ahung galut tan, aji thi jou chu. Nungah, numei, aji jong khat toh hung kithiam, na, kijam ni ta chu. Ama mopohna chu achai ta chu. Pathen in bang eiho dinga, ijakai chu achai soh ahitan, tua hi ichai lou hi eima mopohna ahi ta chu. Na, Christian life hi. Hiche hi, ihet them ding ahi. Hichun Jesu Christa hi, ache ni jong chu ivet a hi. Kisugep sih ni. Hichu chu na jong. Ning lukhuh kikhuhpi kit nalai. Athi jong hi, jotpi a kikilpi a, akhut akeng, akil ma a. Hiche chu athisan in dong kit nalai. Ti ma sung a, hiche a pala ji a nalai. Hiche, atu na. Kisugep sih na, ama hi thi a. Ahivang a chu ama Pathen hi chu. Hichu jouse chu lethuhna nei, anei soh kei. Eiho vang chu le lethuhna kinei lou hi a na, mi nei bol bol ma chu. Ivan miten eimatna, anom nom a eikichingna. Ajeh chu tha kilou. Ahivang ama Pathen hi chu. Hichu jouse chu. Abol kimna kiu a hi thua. Nangma Pathen chapa nahi na kiu hi ta. Na. Ajeh na bei a kigen teni, abei lama pa. Nangma Pathen chapa nahi lou ham? Keini jong eihon nangma kiu hi ta. Di mo mo chu. Na. Iti Pathen chapa nahi lai a, kikhai lou ni ti, ti nei chu. Asei ding alom ta. Eiho tahsan pha sei lai. Na. Ngaito ahile. Pathen cha khat nahi lou, bright lai ni kikhai ham? Eiho hi mi khat in, mi pen lam khat a pia ahile, aban khat a pia ahile, mi ve ve hi chu. Hina. Old Testament kham a chu, mit khel a mit, ha khel a ha, ha ti hi chu. Mi khat chu mi tha le, ama tha ti hi chu. Ahivang Pakai Jesu Christa hung pa, thu hi lai, athum be na thu hi pen be ta ahile. Na ngiu pen lam khat a pia ahile, lam khat jong. Na sam khat a la, achul lou pi, pi kit na chi la. Hina, athuhil dan. Akile kalou chu. I Christian chu athu na, ngai pa. Na melmate mai ni kikit ta chu. Tuna i sopi jang kingai tho lou ana. I pen ko, i hi ta kingai lou chu. Eiho, i hin melmate ngai te ti chu. Ka ngaito ahile, hahsa kasa chu. I sopi u kingai lou lou ana. I peu ka nan wala hi chu pai ka le. Ni ni ta hi. I ko chan ni kin kin ni chu. Ei la ngai la ta ni si na kin sa ta na. I ngai la ta chu ani ani na. I sei chu na. I sopi, i penpui, jing cha khet ni ta, ni ta. Chum pen kal kal lang chu. Ipi thu ni ta ka pu ya ni ye. Bom dan dan ma pu ya ni. Na. Kin ha pun pu ke. Bom dan dan ma ka pu ke. Hei a chu ka ngaito ahile, na melmate ngailu na ti kit na. Na samse le su, hom se lou, ben, phat thei ko na ti. I hom hom tin samse ahile, ngau sa na. Nang ge, na kum na chang bang ke na me ti le. O, van la ben to, kisam tha. Na. Pathen thu hi chu tahi ti jong ahi ta chu na. I melmate jong ngai. Noi mi tui le tui pi na ti chu. Achuti ahile Pathen thuhil pa hi na. Eiho ngailutna iti, eiho ipu ipa chonna ho toh sang, hahsa hung sang lou ta, athuhil pa hi. Hichun Christa ka ngailut um ta houbung mite ho. Ajeh chu na ngailut le Pathen thu hi, Pathen hi chu, ta chu, Pathen hi a, eiho khel a. Chule athona hin, isei le nom chu ipi ham tile, hahsatna gentheina thu tai. Ling lu hu lo kihu pha a, kijepna maha lo. Chule cross a mong lo keu. Hiche chungchon a chu jachatna sangpen athoh. Thingpel a kithana hi Persia te hi michonse ho hi ana thana hi chu thingpel a kithi. Persia te ana pat. Thingpel a kithi. Persia te ana pat. Ipi jeh a ana pat ahile, amaho hin. Amaho hin leiset a Pathen hou ahin, michonse lah chu leiset a kimu thei lou ding ahi, ati uva akhai bou chu. Hiche a chu Persia te michonse lah chu athi kei ngai. Votna pe kei ngai, akhai bou chu. Leiset a jong hin, amaho hin, ahou dungjui ngai. Hiche kihou kimu thei lou ding ahi. Khai bou ding ahi, ati uva ana bol chu. Hiche a chu thingpel a ana bol. Hia chu leiset hi kisukha lou. Pathen ahi ti mana. Persia te hi. Akhai bou bou ahi ta chu. Tuta chu hung sa hi. Ama ma michon dih, michon pha a cha le a chu. Ana vui u ahi. Hiche lai kham a dinga chu iti ahi. Hiche dan pa hi Rome te jong hin ana vet kha kit. Rome te jong hin. Hiche dan hi, amaho hung lim phat uva hi, ahin lhasam kit u chu. Rome te ho hin na. Ahin lhasam kit uva, chonse ho thana dinga hi, ahin man kit u chu. Rome government, Rome citizenship la lou sese chu, hita chu tha kit. Rome citizenship la ho vang chu hita chu tha kit. Hiche lai sunga cheng a chun, Juda te, cheng hita chu. Juda te ho chu achonset na hile, hitabanga chu, hiche gam mite, Rome te ho hin thingpel a kipeh ma. Ajeh chu amaho citizenship hi, jouse chu, hitabanga chu, akhai pi diu ahi. Chule, hiche thingpel a kikhen, kitat kiti hi, jachatna sangpen a koi. Na. Ana jouse kihol a, adil mei mei, hat mei mei kichen a. Hita kikhai a kitat kiti chu. Jachatna sangpen a koi. Jesu Christa hin Pathen ahi a. Jachatna sangpen. Nang le kei a dinga. Athoh. Amaho, Juda te jong hin, hiche a dia lam hi, hitabang hi kikhen hi sapsetna chang, na, sapsetna chang ahi tia, hiche thingpel a kikhen hi na, Jesu hin ipi lou. Jachatna sangpen, nang le kei na, na. Pu hi ngai na thei le ma ban jachatna sangpen na. Eiho, Pathen thu sei jam jam ni khat na, jachatna neo khat. Pathen a dinga kinei, na, kipu kha lou lai. Ama vang, jum le jachatna sangpen hi, ama na thu ahi. Hiche ama na thu khat hi ipi ham tile, deimona sangpen. Mi khat deimo. Aneo neo vang mi sol pia ama deimo chang kit na, deimona sangpen. Deimona sangpen hi a la chu kibol. Israel te dinga hung hi amahon ana sangpoi, ana deipoi. Lenglupi khat a chena mihon ana sang lou kiti lou chu, mihem a dinga jachat um tah, lunghan um tah hi mai. Ahinla hiche deimo pen chu Jesu hung thoh tah ahi. Alen, Jesu Christa hi vannoi leiset leng a dinga hung ahi. Ei ba. Machan Juda te ama insung mite kisan. Ni lou ahi na. Deimo um pen tah. Deimo um pen. Michonse tia kita. Kita. Koi ji hin ta. Nang le kei huhhingna chan theina dingin ama hi deimo um pen. Ana chang ta. Achaina lam in isei nom chu. Houin hi pon dan chu. Keh in kisoh dan ahi. Ama thi. Mi thi toh kivah lou dan na. Hiche pon dan hin mun theng le mun theng chung kikah chu kikha, kidal a kikhai ahi. Pon dan. Hiche a kingai teni chu, tah teni chu, keh in kisoh. Hiche va, hiche teni keh ni hung kisoh chu na gachan chu ipi ham tile. Pathen le mihem kah, chule mihem le mihem kikah chu, kidouna um jouse chu Christa jal in subei in aum tai ti kasah nai ti chu thusei ding na. Symbol pen tah ni. Pathen le mihem kah jong imacha um talou. Mihem le mihem kah jong imacha um talou. Subei in aum tai ti chu Christa jal in. Tina hiche pondan chu. Adan adan a thempu chung le, thempu ho umna, adan adan a mipi umna, dam kha tah umna. Hiche. Abon a hi kha cha ahitai. Old Testament phat laiya chun Pathen le mihem kah a chun thempu ho chu palai ahi. Tun vang Christa jal a palai ngai talou. Pathen lungsetna laltouna ilut thei lou a, avetsah ngai talou. Na. Tuna jong mi jouse. Damlou mi sinai le va jong Pathen a direct ma itaopi ta chu. Amin a pastor ho, ho le cha ho, iti thu bou hi. Ei jong le ta ta man Pathen asa. Na. Asa thei ta chu. Ichan cha hi a. Ahet them hi ma, layman hon. Koima cha, pastor a ngai chom talou hi, mi jouse thakhat ahi ati va. Layman ati va, lamkai mi tho kit chu. Amo la. Yen ma um ta chu na. Layman ni, ko ta ta layman ati va. A layman la chu lamkai mi kit chu. Ahivang amin chu layman ni chu. Na, mi jouse thakhat kicham ding ati va. Amo. Eiho chu lamkai kivaipoh na nei ta le va chu, ipi ma nei te ma hi le. Alha mo ding le, chule. Asutheng ding a chu. Hiche priest kiti chu. Pastor ho hi chu na. Ama Christa toh ikhat na ding a vang hi mi jouse na. Eima inei soh kei soh ngai ni ta ni na. Aboncha ngai nei soh kei ti chu. Hia chu hiche Daniel la ta ho jong hi. Eiho sahkhua hi hethem u ngai na. Pastor ho chu la ngai ko ham. Ikivaipoh lou uva, manchah ding ma. Manchah ding bou. Pathen toh eiho direct a kihou thei ta chu. Telephone bou, lou lou mai bol thei ta bou chu na. Pathen koma telephone bol thei ta. Hichun telephone tu Jesus ati va. La si mo, example a bol na. Jesu telephone bol ding ati va. Tuna jong inu phat phat toh. Ati chu line ni ta chu. Telephone ni chu na. Tua i phone le jong le, i phone number le kihet lou vai le line ni. Mi number khat chu kibol kol kol a. Line a na ta mo, thi lou chu. Na. Ai ma i kihet ni, i number, ama jong i het, i jong i het. Hichu hi set kibol a. Kibol tu ji chu. Set kibol a, ama number la cha me tu i va. A number na cha le, mi tam kila lou. Koi hi lou, thingmun mi hi lou, thingchung mi hi lou, kiti a, phone jong kila lou. Ahivang pastor ho vang chun, thingmui thum lou, songmui thum lou, ila lou ti lou chu. Hitabang mi jong kila chu na. Ahivang mi ho mi la lou, chule, mi dang ho khun, phone jong hi, amin kiset ti lou la lou. Pastor ho vang chun, kibol thei lou chu. Ajeh chu mi jouse, akila lou thei lou ahi na. I phone jong chu 24 hour a aum ngai chu. Jan thim lai tah jong, min in call thei. Hia chu switch off lou vang ngai lou chu. Pastor jong hon abol ding vang, abol he bol lou vang. Keima switch off lou kabol ngai. Kimu jong le. Ajeh chu, akim khom ngai kakoi a le, kathi ding hi chu. Na. Ei, pastor pa, kalung aboi behseh e. Tuja hin, nei hung taopi u, ati ahile. Kathi ngai ta chu la. Ajeh chu min ei ngai ta. Hichu phone switch off koi ta le. Ei, chepa jong hi. Thingmui mi bang a. Iti kit u ta chu na. Hia chu on kibol a kimusa. Hia chu phone dan hi. Midang thina hi, imacha keh lou lou chu. Pakai Jesu Christa thi ding vang, mu thei ta in, hichun, hiche pon dan chu, keh le kisoi ding ta. Hiche chun, Pathen le mihem kah kichomna tai ti, daltanna imacha um tapoi na, mihem le mihem kah jong. Kidaltanna imacha um tapoi. Nam le nahi, nam neo nahi ti na. Juda nahi, Gentile nahi ti, ani ha ti chu. Hiche a chu, chu jouse thah le tai, ti pachatna chu, Pakai Jesu Christa thi hi na. Kidang tah a. Avetsahna ni. Chule numei le pasal tah jong nam na ni min ti a. Nam na sang min ti nam talou. Thakhat chan hi tai ti chu. Numei pasal kikhel a sang tah ni chu. Tua chu Juda te hon, numei ho hi, Thil kiu la lu pi na tu chu. Kisim lou chu, numei chapang kita kisim. Sima ta ya kinei chu. Tua mo hoi mo ma kinei sa mo ma. Numei ho. Ni Israel ten sim le tai ong na ni. Thil kiu la. Alu jam pi na na boi. Tu cha la ti na. Long kai la. Ani pi na na boi chu. Hichu Pakai Jesu Christa hung tia ni numei pasal hung ta. Na, Christa la. Thahat cha e ta ti chu. Kivet min dam lou. Hi a chu mo, Gentile court um a, numei court um a, Jerusalem hung ina chu na. Thempu ho, kaina um a, thempu sum pa, a chu ba ho. Hichu jong kikhat jouse hi, hichu court a la pa jouse chu. Asa tanpi ta chu, ei pau pi na kisei na le. Asa ma pi, lungna bang ta chu na. Thahat cha le hi a ti chu. Hiche a ti na. Ipin, adan adan a na koi u. Thakhat chan ni min ti a chu, avan tu kisa. Pathen thahat na. Tuna jong hi ho ta hi khan dai ma chau ta mai. Jesu thi na thi. I tahsan ba le van gam dai dai kai thi hi na. A tahsan lou vang thi mo chang ni. Tuna tahsan la le. Kimkhat chun tahsan tu jong hi vai ta in sei a le. Kimkhat in i tahsan tu le pa tahsan le. I lu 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 kibol le ti kin chu. I tahsan tu le kichai chu le. Ju lu lu le kibol le tin. I bol lu lu kibol le. Hichu chu hilou hi na. Tahsan hi ana to na. A bol chi sa le chu na. Ana to na sa le chu. Hia chu Jacob in, natoh bei tahsan chu. Na. Atia sei chu. Natoh bei tahsan chu athisa. Hia chu mi kimkhat in aton na chu, tulai tahsan. Jesu ka tahsan ne. Ju ka lon lon ka ni. Kam som lon ti lon. Ati jeng chu. Ai ba chu ba na bol khe ta chu na. Tahsan ti ba chu. Tahsan na chu Abraham hi Pathen jol asun na chu. Abraham tahsan dan na. Chonpha, chonset a chonpha hung kisi. Atahsan dan a, achapa chang ta hi. Approve na. Kachapa hi Pathen hung na na pi. Pathen hung na na pi ni atahsan ngai na. Ei, eiho khat ti le, i te nu kia chapa chang khat kini a. Tua lo ba ba ni na pi, ka bol ham. Ei lo le chan kan kile na si min ti lo ba i ti le ka chapa le. Hiche Pathen. Ka ni nei lo a de le ti na. Ei ho ba, gancha i le pi lo chu chu. Bopi ka ni tum lo le. Kipi hi le ta, Pathen hung ta ni ma. Na. Ai ba ba, Isaac hi Pathen hung ta ni ma na le. Chan a Pathen hung ta, maicham sem ta ni ma chu. A chu mo chu, gancha san chu na. Na chapa lo gancha san na mo le. Atahsan lou a le ti chu chu pi. Achi jing a atahsan. Hi a chu Abraham tahsan hi, ajo Pathen jol pa kisim ta chu. Jo Pathen toh ta khan na na, ajo pa kisim ta. Tuna tahsan ka ni he te, na tahsan na na Pathen ni. So ma ka na pe na jong tahsan. Maicham na bol jong. Na ta ta bol jong. Na to na. A Pathen ni chu na. Ka tahsan le kichai ka lu ka bol le ti vang chu. Natoh bei tahsan athisa hi. Na tahsan jal a chu ni, na tahsan chu mi ho na lu ni chu na. Hiche pan, Pathen hou dan dan. Ati hi. Ati hi na. Eiho vang Pathen tahsan. Ka tahsan, tahsan. Nang na sei masang a, ai, lo kibol te. I le kibol te. Eiho Pathen hou ni te na nu ma le na ti chu. Pathen ka tahsan e ti va. I le i bol te ni ngai ma. Eiho vang la. Pathen hou ni hou lo ki chu. Ei ma le te i lo ta ki ma. Pathen ka tahsan e ti a, i kipa te. Ei ma i lut niu le, ban ma i lut niu le. Hi khat, gari ba chu, hi kihou. Gari ba na ba. Gari hi, ani kima. Khat ba na chia hi le. A gari ba chu. Ana na hiu cha. Khat ba hi na ba. Khat ba hi na. Khat ba hi cha le ba gari chi. Ai ba khat ba hi na ba. Khat ba hi lo ve. Cheu ba ba na. Jan kima pa ma. Anu kha pen pa. Nang ni na mu hon pa ma. Kei amu lou pa thakhat cha le. Na. Amu lou pa thakhat cha le. Na mu a pa ka phatchomna. Na do lo hon na. Tuna jong Christa i hou pa, Pathen i tahsan hou pa le chu. Na hon ya na hon jong na chu kei ka hou ka na ta na. Ati diu chu. Ti a um lou ham. Houbung teni kai kai ko uvin, kei hou lou ya nung ta koma. Ka du du ka kina, ka dei dei ka kibol a nung ta koma. Tua, van, mei ni lai chi ko. Thakhat chan hi boina, ati diu. Gari, mu lou be pa le amu te ni ko, thakhat chan hi. Ajeh chu ahin na ding thakhat. Kibang chan hi ta chu. Tuna jong ta Pathen lou na va hi ta na. Atam ta hi. Non Christian mo ahin na ding thakhat chan. Houbung ching ka ta mai man mo ba. Houbung ni kai hi mo ba. Ai wa Pathen ni tahsan mo hi ba na. I lung i kam ni be Pathen ka tahsan ye ti hi ba. I lung na ding thakhat chan. Amaha. I lung na ding thakhat chan hi. Hichun Christa ka ngailut um tah. Tunin, nang le kei dingin Jesu hi akisuhep sih in. Athi ni jong kidang tah in, hetsahna nasatah na. Tunia nang le kei dinga tahsan, tu i tahsan ahi. Them kichan jeng. I tahsan in chonse u them kichan jeng. Pathen tahsan, kidang tah na. Tuni tah thim ang chu. Na tahsan na le thim na chan. Chonpha kisim. Jesu Christan, asin kei hi hinna le lampi kahi. Kei a chilou chu koima Pa kom lou. Pathen kom lutna dinga Jesu Christa tai. Koima lutna ding kei lou chu na. Jesu Christa na tahsan na tu ti. Na tahsan lou va na hung lou ti na hi na. Tunia jong hin, hiche hin, Jesu Christa hi, nang le kei dingin ahinna pumpi a ka thina nei poi hi ti hi. Tunia ama thina nei poi toh kilhon a. Chomlam tah i houlim. Christian houlimna ho, ho jouse a dingin Pathen in phattheiboh tahen. Thilpha sim lou lou nei bol tia, Pakai thu ki ka pe ta, tin question na dong nei. Thudohna nei, ta na nei. Thilpha nei bolpi ho. Ka chan lou diu va lou, Pakai, ka chan diu va lou lou. Pakai, chan lou nei pi kit uva. Chonse lou chonpha ho chan ding nei chan sa va. Pakai na mai hi chonse. Ka pu na hi na nei mu thei ni. Pakai, thilpha sim lou lou nei bolpi nei pi ka pe ni hi tam ti hi ama. Kam chunga, ani sung lou. Tuni hin ka nung ka insung uva, mimal cha, nangma neipi ho, Pakai nang nahi, ka sa u hi tama. Ka ha pa le ko to dina. Ko mo na te, me neipi ho hi ka le u hi ta le, Pakai, sunia ka le u hi ta. Ka sa u hi ta. Jun ka ta te me me yo, Pakai nangma. Dam ni me ka chan u hi ka le u hi ta le, Pakai. Tunia, a le u hi ta ko ma. Nei ngailutnau vang hi asang behseh jengin, tuni hin ka jong adeh deh in. Pakai, namite na ngailutna jeh a jachatna sang pen, deimona sang pen, jum le ja jouse nathoh a, thunetna jong asang pen nangin nathoh kit nalai. Pakai nangma Pathen tia, hitobang jouse lethuhna nei jouvin Pakai nangin nakha. Keiho hilou a, Pakai nangman kalethuh thei pen tai. Namite ngailutna jeh in Pakai, ngai mong, ngai thusam na. Thusam kajam kei lou hiu hel in Pakai. Amite chu ka nei ding bou, ithupi tah na ngaito jeh in nang kathangvah kit e. Tuni nang nahoubung mite hin Pakai, na ngailut, nei ngailutnau thusim hi kidang tah a, nahoubung mite hin Pakai nangman nathah tah a hin sulam kit dingin jong katao ahi. Tuni cheng kahinna cheh in nangma ngaima kilhaina kanei e. Pakai, kalhingna kalhahsamna jouse nangin nei ngaidam uvin. Ahung lou ding hinkho kanei jeh phat jouse sunga hin, nangma lungnei le nangma nunglam a tung kaman thei kit na uvin. Amimal cheh in phattheibohna nangin nei kit tauvin tia, kahinna cheh uva nangma kahin bia nau adongcha phatthei eiboh tauvin tia, thuchang hi ana hin nangma kipa thu jong kahin sei uva, ngailam kahin koi uva nangma thu nang kitolna phatthei eiboh ding uvin, ka Pakai u Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. Amen.